Hnub no peb tuaj txog rau hauv niag npawg tsev nkawd muab tau ib tug ntses loj kawg coj los ua rau peb noj tam sim no. Tus kwv ntawm no tab tom muab phais tau thiab tab tom muab coj los tev, nws yuav muab laws daim tawv zoo li no los na. Nws yuav laws kom tau daim tawv no los mus no na, xav seb yuav laws zoo li cas uas kuv tsis tau paub laws ntses dua ib zaug thiab. Ub, kuj tev tau li hais ntawd thiab tiag. Ub, tev tau nrov rhev li hais ntawd thiab tiag lauj. Los zoo kawg thiab. Kuj tawv heev thiab sub os. Rau los zog dua li thiab ntag. Yuav xav zoo li tawv nyuj thiab sub os. Tawv heev thiab. Los no luas cov nqaij lawm xwb na. Cov pob txha ib yam kws tsis vim cov pob txha, ib yam tsis txawv cov pob txha luas txij txij cov nqaij na. Meb tus muaj 8 kiv los 9 kiv xwb, tho tau ib lauj kaub mas. Los yuav tau na. Tiag los tej daim no zoo nkaus li nqaij nyuj nqaij twm lawm xwb na, tej thooj no na. Tej thooj no ntshe ua tau ntshe qab kawg nkaus thiab cov phooj ywg. Muab coj tso lub lauj kaub no coj los hau noj mas na. Coj los noj, peb sawv daws noj, peb cov kwv tij sawv daws kuj ob peb leeg thiab na. Ua tab khwv khwv ua tab sis zaum no ua tau coj los noj thiab. No kwv, tus nyiaj ntxwb le. Noj nyoos. Zaum no xyov tias txawj ua noj dua thaud los tsis txawj ua li thaud. Thaud mas nqaij qaub nqaij dab tsi ua, zaum no txhua ua nqaij qaub a. Thaud mas nqaij qaub xeeb ntsis tej mas ua ua li nqaij nyoos. Tab nyias tsis pom noj cov ko li a. Qaub mas tseem noj ntsis xeeb ntsis tsis pom li a. Kuv koj muab qhov kheev kiag cov nej yog. Meej kiag lawm, meej tes. Yog no ua tau siav coj los noj na, yog no peb sawv daws noj, peb cov kwv tij sawv daws kuj ob peb leeg thiab na. Ua tab khwv khwv ua tab sis yog no ua tau coj los noj thiab. Koj lawv qab mas koj haus koj lauj. No kwv, tus nyiaj ntxwb le. Noj nyoos. Zaum no xyov tias txawj ua noj dua thaud los tsis txawj ua li thaud. Thaud mas nqaij qaub nqaij dab tsi ua, zaum no txhua ua nqaij qaub a. Thaud mas nqaij qaub xeeb ntsis tej mas ua ua li nqaij nyoos. Tab nyias tsis pom noj cov ko li a. Qaub mas tseem noj ntsis xeeb ntsis tsis pom li a. Kuv koj muab qhov kheev kiag cov nej yog. Meej kiag lawm, meej tes.